Nikong tajung, iba ya Akashvani Kohima, tang mapang 5 akur minute 5 aoba den, Ao sentong tenzüker. Tamasa tanü osang agütsür. Osang azünger Sengkem Longkumer. Osang tongtitem yamai lir. Nagaland ang La Ganesan-i shisa liyok maparen asoshi tesayurtemji tongshi lir ta ashir. NPF aser RPP-i state sorkar dang July 4 nü atalokba lendong junga bushi tsüngdangtsü ashir. NHIDCL-i July 4 lendong nung tesama aser tirur asoshi mulungko lemsa teper aser technical team yoka lendong atalokba meta reprangshimtsü metetdaktsü. Osang tapensa yamai agütsür. Nagaland ang La Ganesan-i shisa liyok ternlok mapa asoshi tesayurtemji tongti tongshi lir ta metetdaktsü. Yashi Janjati Shiksha Samiti Dimapur nung pungububa Academic Assembly sentong nung jembidang pai ya ashi. India nunger sobaliba nung alemli nungi tesayurtem aser shisa lenduyurtem team akümtsübuba aser meimba ya lir aser parnok ajanga taküm aika talisa lanurtem taküm tajung kümdaktsüba den tatishitsü tajung sayuba nung takok ngua shilem agir ta ashi. Pai sa, linük nung shisa liyok len tasenba 2023 küm benokba koba dang New Education Policy ta ajar, iba ya temelenshi tajung ka lir aser iba dak ajaki akoktsüsa aser angazüktettsüsa aliba maparen tajung aika sendakba indanga shisem. Taoba Mongopar anogo Chümoukedima nung Kohima Dimapur four lane lenti nung lendong longtsüka taküm samaba ana samatsüba den ano par asem yirutsüba asoshi mulungzürper ta Naga People's Front, NPF ajanga metetdaktsü. Iba lendong atalokba tai ya shiba dak tongloktsütsü ta taksüngdangba agüja, iba tesem nung team maparen rongdakba, rongdaka aoa mora, anosa iba mala tama ataloktsü tsürentsür ta metetdaktsü. NPF-i sa sorkar dang tekaraba nung team bushi tsüngdangsa aibelener nem tapet temerenshi agütsütsü ashi. Rising People's Party ya lendong nung asüba aser yirur asoshi mulungzürep o ashiba den, iba lendong nung National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited lenmang yanglur aser State Public Works Department nunger mapa tasüngdangba aliba den, sorkar asoshi ya tasentsütsü sang ta metetdaktsü. National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited, NHIDCL ajanga, taoba Mongolpar anogo lendong atalokba asoshi nemjema bilemer aser asoshi mang ayimba metetdaktsü. Osang ajanga NHIDCL ajanga shiba agi, team maparen balala inyakba sülena iba mala meimlaba lendong ajurur ta ashi. Parnoki oli orar teamtem majuri ajunga sensemongdaktsütsüji parnok mapa tulutiba lir ta NHIDCL ajanga ashi. Maneni iba meta nung ali aser tesem yimya reprangshimtsü asoshi mongimtem iba tesem dangi yoka tarutsü nung iba mala lendong nokdangtsü asoshi tekaraba nung mapa inyaktsü ta metetdaktsü. Ibai Akashvani Kohima nungi maneni tanü osang agütsür. Nenoki maneni iba kasa osang ya News on Air app aser YouTube channel AIR News Kohima nunger nung angatsü akok. Changtongya nungi Longleng-i aoba highway 702 buba nung tsüngsang majungba agi anentsü aika aluba ajanga Deputy Commissioner Longleng-i iba lenmang nung oli ora nokdangtsür. Iba lenmang nung talongtsü tilatembo anepdang trok ako nungi nikongdang trok tashi sensemongtsü malar aser aonung trok ako nungi anepdang trok ako tashi talongtsü kata mesentsü metetdaktsüogo. Yashi New Delhi nung Tourism aser Higher Education Minister Temjen Imna Along-i Union Minister of State DoNER aser Cooperation PL Verma den mensem ka kaogo. Osang ajanga Along-i ashiba agi, tenati ternok mapa balala asoshi külemi inyaksangshitsü pangjemba indang ashi. Pai ashiba agi state nung shisa liyok aser lima penzü mapa balala indang tali malasa teka amteper inyakba den lanurtem sempet maparen tali zündaktsütsü asoshi mapa inyaktsü aliba indanga metetdaktsü. Along-i maneni Union Minister of Education, Skill Development and Entrepreneurship Dharmendra Pradhan aser ministry nung tekolakpur den senden ali. Union Minister Pradhan-i Education aser Skills Ministry temi Nagaland nung shisa liyok aremba maparen balala asoshi temulung tali agütsütsü tebilemba aliba indanga pai osang ka ajanga metetdaktsü. Wokha District Administration-i Hongbar anogo nü NH 2 kilometer 72 nungi shir 83 tashi nung lenti tsüktema oset nanga aliba kiojen aser maparen balala lenti nung aoaoba mita ogo. Deputy Commissioner Wokha Ajit Kumar Ranjan, SP Wokha Aotula T Imchen aser National Highways ketdangpurtem, SDO tem aser contractor temi iba lenmang apiba maparen reprangdang ya ka ogo. Mapa tekaraba aser tajungtiba nung inyaka aotsü asoshi DC-i sa maneni maparen balala inyakba indang hopta shia administration nem metetdaktsütsü tetuyuba agütsü. Nüburtem kümzüka alitsü nükjidong nung nisung abenba talongtsütem Kukitolong, Jharnapani, Chati, Patkai, Abulen, sentsübur ajak Mile 7 Chümoukedima Junction nungi Shokhuvi, Bimla, Mhainamtsi, Pungwa, Jharnapani, Medziphema lenmang ajanga oli oratsü tetuyuba agütsür. Bakla Pahar tesem highway nung tongtibang osettem abenba talongtsü tulutem aser medical maparen asoshi dang two lane lenmang lapoker ta metetdaktsü. Dimapur Police-i sa nüburtem dang iba lenti nung senzüdang kümkümshitsü den nüngdak maliba nung manentsü asoshi tetuyuba agütsüogo. Osang tema osang tongtitem ken lepshir. Nagaland ang La Ganesan-i shisa liok maparen asoshi tesayurtemji tongti lir ta ashir. NPF aser RPP-i state sorkar dang July 4 nü atalokba lendong ajunga bushi tsüngdangtsü ashir. NHIDCL-i July 4 lendong nung tesama aser teyur asoshi mulungko lemsateper aser technical team yoka lendong atalokba meta reprangshimtsü metetdaktsü.